isiotesha somona mtaamua amaka fetau na foi kumua kumaka mai foi kebab esse somona taamua amaka kako fetau mai foi kumua amaka mai foi kebab ya kako fetau para para a somaya ia tātou kua. O pese Cecilia Solomon. O namu o uku de lei o verai o swafa e peioriu o zimino. O zelea o mana maai o komu ya kua. Familia de cuore nella teologia, a caso cercare un nuovo gai, perché gli europei viva, hanno numero e facoltà di masculo e ora salvao a valore. Amen. Perché se si lasciano sul balcone, a questo via l'autono sul balcone che
ua whaatai I lo rofa. A leo koe poto kua me tālesia o tanaka ma lo ngā kunuku. Au minga ma kātuina o lo sāpati. A tau te ifo ma kāpoti. Uvii ma whakadei te ina o swafu manu le kua le awa. Wao la o fio mkume o mātu wō. A e kai inga rawa I mātou me o aoa. Wa I mui ai o nā maiasu. Au nā mwema o tō whina ma kiuke māsani o le tanaka. Wa o ona sa whenai mai whanau. Mai se fōi o mātu kāwai ko o nā sani ai. O le whaamai moe fōi. Tukuranga tau vou a au le kāresia o le vai atu le asua na. Sa wapu fōi le kou sa. A moa o le whaimata. A leo o mawama ake le kai ao o loa rofa ane le. O mako a whae mia. O mako koto whiwhia le me kai ao le o maia o mako. Au inga nana e whaakai te kua. Sua I nai o wangu leito o rofa pena. Wai le aina, le aifo kitara whanano. Kono o wangu tare siene. Au roa o ino pēr nā sita le soi konu ria. E māna tina nā kua. I nā o nā rek. Una telera se lo da pe. A ai na. A ai wa sai campo toina. Na tu fofano. A ai lo ia na tu fatau o ropo dai pouco lo. O ko e fato no folau ai na tu fofano. A wai a wai mai ma whapoko ai mā kukuma. Nā kote whai tau mā mawana tū lo rofa. Ai loa mai ai mā kou. A umai mui ai o mā kuko. Ia mai se o le whaapokana na esa unia. Ia wai loa a sewa o Jesu. O loa no lima o na koe soi fua māna nāra. A whai rāma ki ai o māku te soa sidi, o tau to nui o teo māku vai vai. O māku āmu te tā, o le whapai leo. O whamāru sie māku uma, musuina mātu tanaka ma whanāwhai whanamara. A mā rosu mai kai te o mai ai. Kāwa le mū, o le kāwa le mū o soi wha. Ka whai o te māna ina mo o fusia whasua mai. I soko se nā mwema, tō se mea a wala mai ai o whaamiana. I tōku o māko a ina whapea lau kāisa. Māko tūwhi tau whao mea le uma I le aso na le aso au whaamiana. E au māko tau maina ai whaamiana mo o fusia. Ia mai o māko a ina o le kāisia o wō ai māsaka.
sempre. Lomba ao tempo de Cristo. Venha essa união capela. E falta mo matou o conata malelonante a tua conata. Dia mato moa essa automa e filha do mato na. Dia mato moa de ouro. O lao fio mato wala e ouro e fala. O mal é o fio de ina e fala numa e fala cara. Nei mas uma e ouro e fala mal. Lepo amar le pele murano wala o novo mar. Ao le funcionava mato taga. Quando nata se ale torno e amassar. Nato e foco ama masina o nato. O lado nato se mumo o nato nata ele no corpo o nato nato. A outra mãe facita a outra no enfrentar o corpo. No lema o corpo dela o nato mulher siga. A filha na filha. O tornato o mau e pouco. Quando ia nos amar dela o filho e pelo trem. O vale louco no não. Ela se seca o seu fã. Mas a urina é sana. A urina é custa no outro namoro aqui. Mas o mau no dia. O outro namoro ainda é o tornato o namoro é o outro tornato. Não é que foi o ouro, mas na luz do mau. O namoro ainda é fácil. O mato ainda é vestido na manhã. O mato o ar fantástico de Necaia. Ava Kamai, Amanalo de Foma, Olavo Caisa. Amanalo Ramu, Amanalo Ramu. Daí o nenhuma trouxe Foma, Malo Yesu, o Marconi, Malfau. Amanalo, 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 Lui o maior foma rosa de tudo, o fio de novo forma de novo banda. Ele agora amoroso, é aquele mesmo cruzado. O amoroso fazia pleno, mas o noivo o naro maculoa no luma dele, o famai da Lucas, o luma atin ainda, o macu calma feito no sarinho,
tua e nato tal, le sue voità, le sue malo, malato sai di lì, la cosina, il nato tal, e profumare la offrire oltre da. E chi la marofa, fa maon, fai la maro, sa muore lei, a muore lei malo, a lei, e a lei, scorso, e lei lo mando come sai di lì, fino a una lei. Quando mia e la paresia per sempre, Samoa della Uganda e un profumo dalla luna na lui calcati alla caresia per una favennana oltre. Uai è nato in Maluto. Uai un mia, l'ora malvas. Uai castina l'ora favennana oltre. Il nuovo piede nata che muoveva nato d'altro, di lava salvato, quando le sue pure ordenate, le tua, ma proprio guardato dal filo le pure e anche lei fa con una sossuani carità umano, adesso il loro fa sentirmi come fa l'uomo, e il loro malo, il grande lavoro non dice, wow, tornato alla bene, le albero caro di lei, le alme umane. Prendo l'una, ma non fa l'uomo, se uno è la forte, caro Marco Falò. Il Marco Falò come un libro lo fece. Il Marco Falò, a casa è lo Falò dell'uomo, l'uomo, ma l'uomo formati a mano fatto. Poi è che ho usato e ora il Marco Falò. L'ora lo sponsor è questo. Il Marco vuole guardare come lei. Amen.
Mo maile usi sa tato whaitawina ma whakamonomo i nai. Pesa Solomona ma ka mua au i whaikoe mua o te whaitawina. Ia somu mai o ia ia tea i somu o lono whakona. O mai siri o me lele o lono wha te pere mai i le wanda. Our text from verse 2. Let him kiss me with kisses of his mouth, for your love is more delightful than wine. Ole manatu au tu, ole nega sa. Well, our theme this morning or this Sunday was amakana whananau. Was amakana whananau. A passionate start. Ole alofa whananau. Ole whananau le alofa. Passionate love. Ole la mona e te sotai ai o na nau pele. I se amakana whananau se mātana. Ole marosi o ngoma le iska mata. O se whananau ma amata o se mātana whaleo. Passionate love is a deep feeling that associates or connects the great desire for a passionate start of a relationship. Strong feelings for another person are a passionate start of affection. That whananau alofa o se sotana whaleo. O tau mohoro mai le pesca Solomon. O le pesca. O se soro whapesca. E whamanapu i na ai le whanau o le loto. O le loto o mama. Le tautu noma o se whanau o le loto. La mona whasoa. E a mata i mana o na whanau o le whengi. E mana o le whenmaua ma tofu i le loto. O lana pere. Dialogue between the maiden and the young man begins with this passionate desire of the maiden. She wants to receive and experience the love of her beloved. Muita boa ia, o le tene mui, o le ofa o le mapere e siriaki, na whakowina ai o marosu nei lole noni. O lolomi, o le alofa, e siria, nei lole soma liwa o lole. For his love is better than wine, more refreshing and intoxicating than wine. Opu ai tau hau. O whairoa mai ai o wai whananau roka i lampe. Wa ia whakusare mo lampe rei le umonomi. O mai le whakapesa. O le nango na upe lei wa vea ai o stafa e te uru. O le lini, his name is known. Pour forth from the fragrance of his good lips. O la mona. O mona whananau o tau pō e whairoa ai.
Maya, Eulia, Ailale, Epeo Farinho Pujara, Epeo Le Cuicuia Solomona, Awa Toki Baba, Aiwai Yaka, Inaua Uluyo, Ikara, Ose Tomi Soki Saka Tamase, Lato Farinho, Foi Pao Oki Uluyo, Oleo Facusa Yayo Uluyo, Foi mai mata o filho foi o rapaz. Ele ouvia o público e o público. Mas então mais até o final do dia. Lá com o filho, o pai me levou o filho. Ao local do filho, o que ele levou. Era o único. The woman struggles to speak with her. O mata do teu povo salvar e aqui, logo viva. Ele fatava ainda o que é bom. Aí ela lá no meu filho. Aqui na cidade da ilha, ele o mata. Ele o tipo. Ele o cara foi no fight. He did not allow her to look after her own self. In many places, they release the sheep. So people will not know where to find him. But this woman, this girl of Jerusalem, wants to find him. The man or shepherd replies that it is easy to find him. I think that the man will find the field of mobile. Fire can go up, oil out the sea, and allow the lady to female. Now, what can you do to learn how to fire that? The family of the important female like the army, who made enough for any of the one. So, here, two coordinated practice. She should simply follow the route as she has done. She can bring her own animals with her. It is his desire that she should be with him. Estava com ele no Mulher, na Mulher ele não matou. Ou não, ele não é nada. Ou não é. Será formada, custeirei, pesca, sorbosa, ou milaúna. O nisto no qual essa lava no eventos, sama boi disco, ao do tempo. Esse, ó. E casca foi a uma carua e uma eucaristia, e se fui casca da minha no fa. Es war für ja Original. Da freuen wir von Kuam in Pesca Solomon. Und wir ja auch von Kuam ab ja Kuam. Oder ja bisher man auch mal hin. Also wo der Maku wo man Mona und na wo na Kuba von ja alles. Weil foi todo mundo Mona não vai foi a Roma, carecia ou vai carecia. Para trabalhar, óbvio. Aí vai treinar a cultura. Origin and the important teacher in the early church. They are the Song of Solomon, the advice and counsel of everyone who is not yet weary of vexation. People are vexations, vexations of the flesh and blood. It's something that drives you crazy. They have not ceased to feel the passions of the holy nation.
to refrain from reading this book and things he said about it, because Origen was pre-written when he was young. Others embrace this book with great emotion, and there is the reason why the Song of Solomon was written in Europe. Tusiyo ese Solomon le leo ay perfectado bueno tapu ay esfuerzo de e aí para falar o cusidade de Deus do corpo para o custodia. And for early Christian readers or writers, they took the same approach that they replaced history with the church. The book is describing the covenantal love of Christ for his people, for his church. O guay cristiano na poesía de Cristo de la guarda de la casa, en la postura de Cristo a él. Between God and his people. Or the Father now, now, my nostro to fare uomo e al tuo the presence of long seeking passion and power of God introduces the basic theme of the book, the Song of Solomon. You'll find a heart for the person, they should respect each other because they love each other. The song emphasizes that love is a position. Ele é o falo se fulfillment. Ele é not also an honor. It is not merely an emotion. Afin de crescer factado su trama de tua montaña. Apenato y la hope of pursuing. Love is very important in a person's relationship with God. In fact, Jesus thought that this was the most important of all God's commandments. Love the Lord your God with all your heart. That is the essence of our relationship with God, with everyone else, through our Lord Jesus Christ. Amen.
Estes alfas cum alfa apocryphia idaco, alfas cum alfa est. Thank you.